tuli Eestina polnud. Oota. Aja. Lasin ära vist selle. Ai, ei lasnud. Mie putti. Tegi poegib selle. Position device. Back change. Keegi teeb uks lahti juba. Juuril. Juhu, see oli selle selja taga, aga mingi jünn jooks seda mõelda. Jünn, kui siis üles ajad ole ettevaatlik. Just lasime selle ühe Venemaa. Krõbistaad, jää. Ma siis teine vend kõma. Ja õde talle. Fuck you all! Fuck you all! Mis toimus? Lindistage seda!